O bod da, croeso cynnes i chi roedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Ni'n dymuno bydd Duw yn bendithio ni wrth i ni gyfarfod gyda'n gilydd fel hyn i weddoli fe ar fore Sul. Emyr sydd yn arwen ni yn roedfaon heddi. Bore yma a prynhawn yma am 5 o'r gloch. Mae'r oedfa gymyn gyda ni. Diolch am hynny. Ac yna mae yna baned ar ôl yr oedfa ac yna ysgol Sul i'r plant a gredolion am 11:15. Diolch yn fawr oedd wrthi yn helpu neu'n cyfrannu at yr wyl yr Eglwys Newydd sydd wedi bod yn ystod y dyddiau diwetha. Chi'n gweld peth o waith y Clwb Celf fuodd yma pnawn dydd Gwener i'r plant. Di arddangos fan hyn cyfle i chi edrych ar hynna camp weithio yna wedyn. Felly diolch i bawb bydd wrthi yn helpu gyda'r gwaith hynny yn ystod yr wythnos ddiwetha. Yn ystod yr wythnos, nosfarth cwrdd gweddi fan hyn am 7:45. Bore di mewn 11. So bach yn hwyrach yn garfer, mae'r paned a sgwrs ola am y tymor a'n cyfarfod yn Meirion y Ceri. Felly cofiwch 11 bore di Mercher. Bore coffi fan hyn, bore di Gwener, ac yna di Sadwn, mae yna mercher yn cwrdd i gael barbecue gyda'i gilydd. O ddim yn siŵr lle eto. Casir y mis at mis Gorffennaf yn mynd at waith Heledd Job, sy'n gweithio gyda myfyrwyr yn dilyn, y myfyrwyr tramor yn benodol. Ac yna Sul nesaf, os dwi'n mynd, Emyr yn pregethu yng Nghaerfyrddin, a felly mae Gwydion yn arwen ni yn roedfa bore ar prynhawn gyda oedfa yn y prynhawn le mae nifer y bobl gwahanol yn mynd i gyfrannu tuag ato fe. Fi'n meddwl mai dyna'r coeddiadau, neu ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Diolch i ti bod ti yn Dduw personol, bod ti yn Dduw sydd yn agos ato ni, bod ti wedi datguddio dy hun i ni, bod ni'n gallu gweld yn yr wythnos hon o'n cwmpas ni o dy greadigaeth di, rhywbeth amdana ti, dy brydferthwch di, dy fawredd di, dy nerth di a thrym di. O'n i'n diolch i ti bod heddi nawr bod ni'n ymwybodol bod ti datguddio dy hun trwy dy air di. Ni'n diolch i ti bod dy air di yn wirionedd. Bod dy air di yn dy allu di mwyn nid yn unig datguddio dy hun, ond yn newid ni. Arglwydd ni'n gweddio byddwn ni'n clywed air di ac yn derbyn fel gair y Duw byw heddi. Ac ni'n diolch ti arglwydd bod ti wedi datguddio dy hun yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio y byddwn ni'n gweld mwy ohono fe heddi. Yn ymwybodol o pwy yw a'r hyn mae wedi gwneud troso ni. A ni'n diolch i ti oherwydd fe bod ni'n gallu dod ata ti yn hyderus bod ni'n derbyn yn trwy farwolaeth a'i atgyfodiad i. O Dduw, ni'n gweddio byddai pethau yn drysor i ni. Ac wrth i ni ddod at ti heddi, falle peth eraill wedi bod ar ein meddyliau ni. Peth eraill wedi tynnu'n sylw ni yn ystod yr wythnos. Ni'n gweddio nawr i ti gywiro ein calonau ni wrth i ni ddod a clywed yr hyn sydd gyda ti i ddweud. A bod hynny yn trawsnewid ni fod yn fwy a fwy tebyg i dy fab yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn hyn i gyd yn ei enw a'i heiddiant ti. Amen. Wel, anffodus oedd y ffair ddoe wedi cael ei chanslo. Na'r broblem efo byw yng Nghymru. Chi methu trefnu unrhyw beth yn yr awyr agored hyd yn oed o mis Gorffennaf ydych chi. Ond o'n i wedi gosod thema arbennig ar gyfer yr oedfa bore yma, sef ein cymuned, our community.
Mae'r angen yna am gymuned yn rhywbeth dwfn yno ni. Y geiriau sydd wastad yn dod i'r meddwl dy fi yw y dyfyniad yna, no man is an island. Hynny yw, ni ddim yn bodoli ar wahân i'n gilydd, ni angen bod mewn cyswllt a'n gilydd. Ond pam? Pam bod hynny'n wir? Wel, mae'r Beibl yn dweud, y reswm yw, am ein bod ni wedi cael ein creu gan Dduw sydd yn Dduw cymunedol. Yn drindod, yn dad, mab ac ysbryd glân. Un Duw, ond mewn 3 berson yn rannu yr un natur dwyfol. Dyna'r math o Dduw sydd, a felly dyma'r math o bobl ydyn ni. Ni'n chwilio am gymuned. A felly, ni'n mynd i ganu emyn i'r Duw yna nawr. Rhif 1 yn y llyfr emynau. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog. Gyda gwawr y bored yr chafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadar na thrigarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Nawn ni sefyll i ganu. Os yw'r plant eisiau dod ymlaen, mae Catrin yn mynd i helpu ni feddwl chydig bach am beth yn union yw cymuned, neu beth ni'n golygu wrth sôn am gymuned. Diolch.
e? Yn okay? Okay, so, ydych chi'n gwybod y gair ni'n meddwl am lot heddiw yma? Chi wedi clywed e'n barod? A felly chi wedi bod i'r clwb da. Eila? Cymuned. Okay. Beth mae cymuned yn golygu i chi? Becca? Rhan o rhywbeth. Mae hwnna'n ffordd gwych o ddisgrifio cymuned. Os rhywun arall efo rhywbeth arall i ddweud am cymuned? Eila? Grŵp o pobl, ie. Ydych chi'n gallu meddwl am mathau gwahanol o gymunedau? Felly chi'n rhan ohono, felly chi ddim, ie? Gymnastig. So mae Eila yn mynd i gymnastig? Ti fel arfer, a mae hi mewn cymuned, mae hi mewn grŵp o bobl sydd yn gwneud gymnastig. Oce. Yn rhywun arall? Syniad arall? Eila? Ysgol. Chi'n gyd yn mynd i ysgol? Ie? So pam chi'n mynd i'r ysgol? Chi'n ysgol gyfan, chi'n mynd ar ben eich hun, ydych chi, ond chi'n rhan o'r ysgol gyfan. Ie? Multisports, ti'n mynd i glwb. Ydy pawb mynd i hwnna? Na, ond ti'n rhan o'r cymuned sydd yn mynd i clwb multisports, oed? Eila? Teulu, mae teulu ni'n da, ynddi? Chi gyd efo teulu, ynddi chi? Chi'n rhan o'r gymuned yna o teulu. Nawr, weithiau, ni'n gallu meddwl, mae eisiau fi fod union fel y person yna mwyn, neu union fel y grŵp yna o bobl mwyn bod yn rhan o'r grŵp yna. Felly bod yna grwpio ffrindiau yn ysgol chi, a bod chi'n meddwl, mae eisiau fi fod yn fwy tebyg i nhw fel bod fi'n gallu bod yn rhan o'r grwpio ffrindiau yna. Ond actually, mae cymuned yn dod â lot o bobl gwahanol gyda'i gilydd. A ni'n mynd i feddwl tipyn bach am hynna, a dwi angen eich help chi, a fi angen help pobl eraill, os gwelwch yn dda. So, oes gen i gwirfoddolwyr i ddod i fyny gyda fi i helpu y stori plant. Oes rhywun ffansi dod fyny i'r ffrant? Lot o bobl, os yn bosib. Dim fel pawb, ond 5 neu 6 person. Oes rhywun ffansi dod fyny? Loes? Gred? Come on there. Lot o ferched. Come on, Dynian. Come on. Fi angen gwahaniaeth i fyny. Rhywun arall? Go on, Hugh. Good. OK. Iawn, diolch Hugh. Gret. Reit, so, dwi eisiau, lle mae'n rhestr i, dwi eisiau chi fynd i sefyll fan hyn gyda pawb arall. Iawn, a mae gen i fi rhestr fan hyn, a mae rhaid i chi fynd mewn grŵps yn hyn. Okay? So, dwi eisiau chi ffindio, eisiau chi creu grŵps o pobl gyda'r un lliw llygad â chi. Glas, mae yna glas fan hyn. Oh, waw. Mae yna browns fan hyn. Oh, waw. So mae gen i grŵp o glas. Beth gen ti? Llygad llwyd, wel gen i sefyll fan hyn. So ti mewn grŵp ar ben dy hun beth, ynddi ti? OK, iawn. So, rwan, lliw gwallt. Yr un lliw gwallt ar ochr un grŵp, sort of. OK, iawn. So mae yna lot yn chi efo'r un lliw, mae yna rai, mae loes draw fyna. Dim llawer ar ôl. Dim llawer ar ôl, mae rhai pobl ddim hyd yn oed yn gallu categoreisio nhw yn hwnna'n anffodus. OK, so nawr dwi eisiau oedran. OK, so dwi'n mynd i roi 6 o dan fan hyn, iawn. Fel os chi'n 6 neu o dan, OK. A wedyn dwi eisiau 12 neu o dan fan hyn, a wedyn 100 neu o dan fan hyn, OK? So, 6 neu o dan draw fan hyn. Molly, ti'n mynd? Ti'n 6? O, OK. Wel, nawn ni ddechmygu bod Elsie yn y grŵp, bod Molly ag Elsie fan'na. OK, so mae'n un i grwpiau gwahanol. OK, reit, dwi eisiau chi ffindio... iawn, OK. So, eisiau chi grwpio mewn yr mis chi wedi cael eich geni. So, ffindio pobl sydd wedi cael eu geni yn yr un mis â chi. Molly ag Amanda. Gorffennaf? Ionawr. Gorffennaf. Ragfyr. Gyda Molly, mis Mawrth. Mis Mawrth. Friend with hapus I Anya. Friend with hapus I Pip. Iawn, so mae gen ni yn hwn, mae gen ni rai grwpiau, mae gen ni eitha tipyn ar ben ei hun, does? Mae gen ni 1, 2, 3, 4 ben ei hun. OK, so
Falle bod chi'n teimlo, os gyda fi neb yn yr un mis o fi, mae pobl eraill efo'r un mis o fi, o fi'n wahanol. Oce, yr un ola, dwi eisiau chi grwpio chynan gyda pobl sydd efo union yr un enw â chi. Sydd efo union yr un enw â chi. So, mae pawb mewn grŵp yn wahanol, dydyn nhw. Felly mae pawb yn wahanol. Reit, mae gyda fi, fi eisiau 1, 2, 3, 4, 5. Lle i gael y tri o'na chi i aros yma, os gwelwch yn dda. Ruth a Lynn, diolch yn fawr iawn. Reit, ystedwch nhw lawr ten. Ie. Ok, gewch chi, ystedd hefyd os chi eisiau. Ond fi eisiau chi nôl mewn munud. Iawn, so, yn fanna, mae yna rai pethau oedd rai yna chi yn debyg, a gweithio oedd chi'n hollol wahanol, a gweithio oedd yna rai ddim yn debyg i bobl eraill. Okay. So, weithiau, mewn cymuned, falle bod chi'n teimlo, fi ar ben fy hun. Neu fel, falle dim mewn cymuned, ond falle mae yna amseroedd yn digwydd lle chi'n meddwl, dwi ddim yr un peth o rhywun arall, fi ar ben fy hun. Fes o neb yr un peth o fi. Okay. Ond dyma lle mae cymuned yn dod i mewn, lle mae'n helpu ni teimlo yn rhan o rhywbeth, fel oedd Becca wedi dweud ar y dechrau, teimlo'n rhan, teimlo'n perthyn i bobl eraill. Ag y gwir ydy, does dim rhaid i ni fod yr un peth i fod yn perthyn. A fi'n mynd i ddangos i chi, helpu chi ddeall hwn, fi'n mynd i roi dan y bapur i chi gyd nawr, okay? Mae hwn'n boen. Okay. Annie, helpu fi efo hwn bore yma. Un. Ti. Ti. Actually, na, fi angen un person arall, fi'n cofio hwn. Rwy'n arall fancy dod i... Wow. Fancy dod ymlaen? Cael un? O, diolch Lynn. Ti'n mynd i gafel ni? Na? Okay, loes dal efo hi. O, ti ddim eisiau hwnna. Ti. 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 Okay. Reit, daliwch nhw fyny. A felly dangos nhw i pawb arall. Tu ôl i chi. Dal nhw fyny. Sefyll fyny a troi rownd a dangos nhw i pawb. O, mae'n naw sydd wedi ripio. O, dim ond. Mae gen i fi blue ticker yna. Iawn, felly, dangos nhw i'ch gilydd. Be chi'n gallu dweud amdano nhw? Gallu dweud rhywbeth amdano nhw? Mae hwnna'n las. Afreolaidd. Mae'n afreolaidd, iawn. Mae'n wyrdd, mae'n lliwgar. Mae'n wahanol. Os y rai mewn siapiau? Mae'n fi efo 6 a fi'n 6. O, ti'n iawn, mae'n ti efo 6 a mae'n ti'n 6. Oh, waw! Nes i gynllunio hynna. 5, ti ddim yn 5. Mae'n 9 dy fi. I mean... Ond mae gen ti un yn deud 4. So ond ydy'r siapiau, mae'r siapiau yn... Ydyn nhw'r un peth? Na, ydy'r lliwyr un peth? Na, so dwi'n meddwl bod nhw gyd yn wahanol. Okay? So dyn nhw'n rili'n grwpio fe'i gilydd mewn unrhyw ffordd, ydyn nhw? Ni'n methu roi nhw'n yr un siap, ni'n methu roi nhw'n yr un lliw. Ond fi'n mynd i ddangos i chi rwan, bod nhw'n hollol wahanol, ni'n mynd i allu grwpio nhw mewn cymuned arbennig. So, rhif 1. Fysio edrych ar y cefn, ac os oes rhif yn efo, os oes gennych chi rhif 1, oes? Fysio rhoi blue tack ar y cefn. A dod i roi o fan hyn. Fel bod yr un am i fyny. Ie, na ni. OK, pwy oedd rhif 2? Mae'n dda. Blue tack. Na, so dyn ni'n cysylltu nhw efo'i gilydd. So bod y 2 i fyny. O, na, hwnna sy'n ffitio. Ochr yna. O, ti ar sen. Yn iawn. Yn ffyn. OK, iawn. Rhif 3. Felly bod chi'n dechrau gweld rhywbeth fyna. Rhif 3 ydw i, Rhif miss. 3, iawn. Dyma ti, Hugh, ti'n gallu rhoi hwnna ar y cefn? Ar y top neu'r gwaelod? Wel, dyn ni'n mynd i roi nhw i gyd wrth ymwneud i gilydd bod mewn hwnnw'n wastad. trefn. Ie. So, gai roi af yna? Na. Na? Get where this is going, Hugh. Be ti eisiau fi roi? Ti eisiau ti roi e fel na, please. Rhif 3. Fyna? Ie. O, da iawn. OK, pwy oedd rhif 4? Molly? Rhif bach o blue tack ar y cefn? Ti? OK, so mae gen i ti bach o siap sydd yn debyg. So ti'n gallu gweld lle mae'n mynd? O, fel yna. Ie, ni. Gwasgu fel awr. Da iawn. OK, rhif pa rifniar? 5. Basically fel jigsaw. Mae'n ti'n iawn. Dyna yw'r syniad. Mae'n fi di torri. Mae'n ti wedi torri. Fydd rhaid ti gael 2 dan. OK, so ti'n gweld eich unig syth yna? Ti'n gallu matcho fo fyny? Da iawn, ie. Gwasgu fel awr.
Pwy oedd rhif 6? O, Elsie. So gweld os ti'n gallu ffitio fe, achos mi oedd yn gallu ffitio mewn i'r siarad. So, hwnna, ffitio mewn efo'i gilydd. Ie. O ie. A hwnna'n ffitio mewn ochr yna. Ie, gret. 7. Bwtag. Ti'n gallu gweld y siap yna? Sgan ti siap tebyg ar un ti? Nice. 8. Rai chi'n dechrau gweld. Gobeithio bod chi'n gallu dechrau gweld. Bwtag. Os wedi cadw fan secret ar dan diwedd. So, ti'n gallu gweld y siap yn mynd efo fe? Fi'n meddwl ffordd arall. Ti? Ddim yn gen ni un bach ar y diwedd. Hyn. Yn dan yma'n fach iawn. Yn llain ar gweddill. Ond mae'n bwysig iawn. Diolch yn fawr iawn. Nawr te, darna yma oedd yn hollol wahanol. A maen nhw'n dod at ei gilydd, a beth maen nhw'n wneud? Croes. Croes. Da iawn, ie, croes, pawb yn gallu gweld. Croes. Nawr, mae hwn yn bwysig iawn i ni gofio. Un cymuned, iawn, y cymuned mwyaf pwysig ni'n gallu bod yn rhan ohono fo, ydy bod yn un yn Iesu Grist. A mae'r Beibl yn dweud, a mae be mae Emyr yn mynd i ddarllen nes ymlaen, o Effesiaid, mae'n siarad am y ffordd ydyn ni, bod ni'n wahanol, bod ni yn gallu dod at ein gilydd ac yn un yn Iesu Grist. Dim ots, os ydyn ni yn hollol wahanol i pawb arall, ni'n gallu perthyn i Iesu Grist, a ni'n gallu perthyn i'n gilydd os ydyn ni yn Iesu Grist, oherwydd bod Iesu Grist wedi marw ar y groes drosto ni. Achos ni gyd yn bechaduriaid, mae hwnna'n un peth yn ei, ni gyd yr un peth, ni gyd yn bechaduriaid, ond yn Iesu Grist, ni'n gallu cael yn achub, a wedyn ni'n gallu bod yn rhan o cymuned hyfryd sydd yn Iesu Grist. Os ydych chi gofio hynna, pam chi'n trio gwrando heddiw yma. Okay? Diolch yn fawr iawn. A diolch am yr helpwyr. Diolch. Nawr te, un cymuned sy'n gyffredin i'r mwyafrif ohono ni yw bod ni'n allai o Gymru neu'n byw yng Nghymru. A felly ni'n mynd i ganu emyn nawr, emyn enwog, sydd yn weddi dros Gymru'n gwlad o dad, dyrchafon gry, y wynllan wen a roed i'n gofal ni. Damddiffyn cryf a'i cadw o'n ffyddlon beth, a boed i'r gwir a'r glân gael ymddinith. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo hun o crea hi yn Gymru ar dilyn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
gwrs, un math penodol o gymuned yw'r gymuned lle ni'n byw. A dros yr wythnos, wel, y pethefnos diwetha, ni wedi bod yn dathlu cymuned penodol yr Eglwys Newydd a Thon Gwynlais. A ni'n meddwl byddai'n braf i ni siarad gyda un o drigolion y gymuned a dod i'w nabod hi chydig bach yn well. A felly fi wedi gofyn i Jan Cox, os byddai'n hapus i fi chyfweld â hi. Yn ei gystadleuaeth wedyn, pwy sydd wedi bod yn byw yn yr Eglwys Newydd Hirach? Falle mae Jan yw siwr o fod, ond... Jan, newch chi i ddechrau, jyst dweud ychydig wrthyn ni amdano chi ac yn benodol am eich plentyndod chi te. Wel, dwi'n Cardiff born a Cardiff bred. Ces i fy ngeni yn ysbyty Dewisant yng Caerdydd. Ar y pryd roedd fy rhieni yn byw gyda mam fy nhad yn Sblot. Pan roedd hi'n 2 blwydd oed, symudon ni i'r Eglwys Newydd. Roedd fy nhad yn gweithio yn ysbyty'r Eglwys Newydd, felly roedd Eglwys Newydd yn lle gyfleus iddo fe byw. Ia. Gwych. A siwr beth oedd hi, yn wnaethon ni symud pan o'n i rhyw 2 i'r Eglwys Newydd hefyd. So, ond chi wedi bod yn hirach na fi, ond... Just chydig. Siwr. Ond siwr beth oedd hynny chi te yn cael eich magu yn pentre? Diwrnodau hapus iawn yn yr Eglwys Newydd. Es i ysgol Eglwys Wen, ysgol gynradd Eglwys Wen, ac wedyn i ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd. Fod yn onest, roedd ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd yn rhy fawr, roedd yn enfawr. Ar y pryd, a dwi'n siŵr yr un peth nawr, ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd oedd yr ysgol fwyaf yng Nghymru. Roedd yn enfawr ar y pryd, ac wrth gwrs y ddwy ysgol yn ysgolion Saesneg. Unrhyw beth arall? Ond roedd yr Eglwys Newydd yn lle braf i cael fy magu. Hyfryd. A mae'ch cysylltiad chi gyda, wel, adeilad y tabernacl fan hyn, a'r capel y tabernacl yn mynd nôl yn bell. Newch chi ddweud mwy wrthyn ni am hynny? Wel, des i i'r ysgol Sul fan hyn yn y capel pan roedd yn gapel presbyteraidd. Dwi ddim yn cofio beth oedd fy oedran i, ond dwi'n cofio bod yma pan mae'r capel wedi... Pan roedd y capel yn dathlu a'i ganmlwyddiant yn 1966. Des i fod yn aelod yn y capel pan ro'n i'n 25. Ac wedyn ces i'r fraint i fod yn flaenores ac yn ysgrifennyddus. Ac ro'n i'n aelod yn y capel tan i'r capel cau yn 2023. Ni wedi cael y fraint o ddod i'ch nabod chi yn ystod y cyfnod yna. Beth yw'r newidiadau chi wedi gweld a sylwi arnyn nhw yn yr ardal dros y blynyddoedd? Neu lot, fi'n siŵr. Lot o bethau. Mae llawer mwy o gair ar y ffyrdd nawr. Roedd y ffyrdd yn dawel iawn. Nawr mae gormod o gair. Peth arall, beth mae'n bosib i prynu yn lleol, yn y pentref. Pan ro'n i'n blentyn, roedd yn bosib i prynu bron popeth. Bwyd wrth gwrs, cig wrth gwrs, ond dillad, ysgidiau, teganau, a hyd yn oed roedd un siop yn gwerthu saddles i geffylau. Ond doedd dim lot o geffylau yn yr Eglwys Newydd. Ond un peth sy'n well nawr,
mae llawer mwy o siopau coffi, sy'n bwysig iawn i yna fi. Pwysig iawn. Hyfryd, ac i los ohono fi hefyd, fi'n siŵr. Chi yn, wel, chi wedi dod yn rhan o deulu'r eglwys a'n cymuned ni fel eglwys fan hyn. O chi hefyd, chi yn brysur iawn yn di chi mynd i siopau coffi gwahanol efo gwahanol gymunedau eraill. Dwedwch mwy am hynny, te. Wel, dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am mwy nag ychydig o flynyddoedd. Ac 2 waith yr wythnos i yna fi yn mynd i coffi a llonc i ddysgwyr. Dwi yn aelod ym Merched Wawr ym Mroradur. Beth arall, dwi'n cefnogi digwyddiadau sy'n mynd ymlaen yn y llyfrgell, digwyddiadau trefnwyd gan Awen yn llyfrgell. Llawer o bethau eraill, dwi'n credu. Wel, ni'n falch o gael chi'n rhan o'n cymuned bach ni. Wel, cyn i fi, hoffwn i ddweud diolch am y croeso mawr i Ian a fi i fod yn rhan o'ch cymuned a'ch teulu eglwys fan hyn. Wedi bod yn hyfryd. Diolch, Jan. Diolch i chi, Jan. Ni'n mynd i ganu emyn arall dyn gilydd nesaf. Rhif 400 yn y llyfr yma. A mae'r emyn yma yn sôn am heinau gwahanol o gymuned ac o gymdeithas yn dechrau gyda'r ddeiar i gyd, y byd, i ni'n rhan ohoni. Yna sôn am ein tir ni, ein gwlad ni. Yna sôn am dydi, hynny yw'r eglwys. Ond yna, yr pennill ola, ein calonau ni ein hunan. Byw ha dy waith o arglwydd mawr. Nawr ni sefyll i ganu.
bod ni wedi gorfod canslo y ffair ddoe, mae sawl un ohoni wedi bod yn brysur mewn gweithdai celf, a mae Lois yn mynd i ddod ymlaen i siarad bach am y prosiect celf. Diolch, Lois. Ein cymuned. Mae'n collage fabric neu rhyw fath o gwilt. A fi wnaethon ni hwn dydd Gwener trwy dydd Gwener, gath hyn yr oedolion yn y bora cyfle i wneud bod, ond oedden nhw eilla ddim mor keen ar plantos yn y prawn. Ond dyma hi. So oedd y gwahoddiad i bob un person wneud patch i hunan, a wedyn dwi wedi dod efo at ei gilydd i wneud un cwilt mawr. A diolch y galon y gyd y pobl nath helpu trwy dydd Gwener hefyd. A mae yna lot o plant y capel, da chi wedi bod i wrthi'n gweld eich patch chi, sy'n hyfryd. Maen nhw wedi cael ei wneud, ond yna 4 ffordd o'n nhw gallu arddurno i patch nhw. So yna felt tip fabric, bobl wedi defnyddio, o'na paent, o'na bwrdd i wnio, a mae yna lot o plantos hyn wedi gwnio'n ardderchog rili gwych. A wedyn o'na cyfle hefyd i gludo gwahanol bethau ar a creu rhyw collage ar y top. A da chi'n gweld, mae yna lot o bethau gwahanol wedi cael i roed yn y patches yma. Lot yn dangos siopa lleol, a enfys, gobaith, prydferthwch i stryd nhw, neu strydoedd nhw, neu i tai nhw, i gerddi, yr parc. Da ni hefyd yn gweld Cymreicdod yn un ohonyn nhw, lot o cariad neu symbols o calonna, gobaith, a fo ni'n rhan o rhywbeth lot mwy ohonyn nhw. A hwyl hefyd, lot o hwyl i ni gael ar ddydd Gwener. A mae'n atgoffa fi, mae bob un patchyn yma yn unigryw. A fel oedd Catrin a Efyd yn dweud, mae'n hyfryd fod ni'n gallu dathlu pwy ydyn ni. Mae bob un patchyn yn wahanol, a da chi'n rili teimlo cymeriad y person nath wneud o fod yn lliwio llachar, neu rhywbeth rili syml a taclus, neu absolutely chaos. Mae pob un efo cymeriad nhw hunan yna. A dyna beth sy'n hyfryd, mae hwn yn atgoffa fi o Salm 139. Mae'n dweud, y Duw di creu ein meddyliau a'n teimladau, a'n plethu ni yng nghrhoth fy mam. Dwi'n dyfolu di am fod y waith di'n syfrdanol a rhyfeddol. Mae'r cwbl ti di wneud yn anhygoel, ti yn fy nabod i'r dim. A mae'n atgoffa ni fod Duw di creu bob un ohona ni y môr unigryw, y môr wahanol, y môr werthfawr. A mae hwnna'n dod yn y patches gwahanol. Ond, da ni gyd yn un. Mae ni gyd wedi gwnio at ei gilydd i wneud un darn o celf enfawr. A mae'n rhywbeth bendigedig yn dod at ei gilydd. Mae'n rhoi persbectif mwy i ni. Mae yna rhyfeddod a prydferthwch yn y undod o'r celf gwahanol yn siarad efo'i gilydd a supportio ei gilydd. A dyma, ella be mae Emyr yn mynd i wneud nes ymlaen, o Effesiaid yn 2. Mae'n atgoffa fi'r adnod, oherwydd i waith ni ydyn ni, yn creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Ond yn nawr yng Nghrist Iesu, da ni gyd a fi unwaith ymhell o'n gilydd. Ond wedi'ch dwy'n yn agos trwy Iesu Grist. Ac yn i'n teimlo hwnna, mae hwnna'n hyfryd, fe Iesu Grist yn dod â gyd y cymeriadau gwahanol yma a dod efo i'w deulu fo, i teulu Iesu Grist trwy ffydd a credu ynddo fo. A mae hwnna'n ddarlun hyfryd, fe ni gyd yn wahanol, ond yn teulu Iesu Grist, da ni'n gyd yn cael ein derbyn, gyd yn cael ein croesawu, gyd yn cael ein caru, rhoi heddwch a meddeiant. Ac er fod ni'n wahanol, mae Duw yn dod â ni at ein gilydd. So mae'r collage yma yn syml iawn yn atgoffa ni'n gyntaf prydferthwch ni'n hunan o Duw sydd mae Duw wedi creu ni. Prydferthwch yn cymuned ni, da ni'n rhan ohono fo fan hyn. Ond ultimately yn atgoffa ni o teulu Crist. Mae Iesu'n gwahodd ni gyd yn fod yn rhan ohono fo. Mae fwy o patches.
So os ydych chi really eisiau gwneud darn arall, mae gynnu fi felt tips a patches yn y cefn a dyn ni'n mynd i safety pinio nhw i fod yn rhan o'r quilt. So os ydych chi eisiau joinio, mae croeso i chi. Diolch. Wel, na ni gael gair o weddi, na ni droi at Duw mewn gweddi yn gilydd. O, ddew i ni yn diolch i ti. Ie, am y darlun syml yma, sydd yn dangos rhywbeth i ni o dy gariad di, Arglwydd, bod ti'n gallu cymryd unigolion fel ni, Arglwydd, yn wahanol i'n gilydd, yn unigryw, ac eto yn gallu dod â ni ynghyd, a'n clymu ni at ein gilydd, trwy aberth yr Arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n diolch i fod yna wahoddiad i rai heddi, sydd falle ddim yn rhan o'r cwilt eto i ddod ac i gredu ac i cael ei derbyn yn rhan o dy deulu di. Arglwydd i ni yn gweddio unwaith eto dros yr pentref yn hyn, a cymuned yr Eglwys Newydd a Ffon Gwynlais, yn ni'n diolch am y cymunedau yma ac yn gweddio dy fendith di arnyn nhw, a Arglwydd ni'n cyflwyno ein dinas ni yn ehangach ar holl cymunedau gwahanol sydd o fewn y ddinas hon. Arglwydd ni'n gweddio dros ein gwlad ni. A'n gofyn arna ti i weithio unwaith eto, Arglwydd. Defnyddiad y eglwys di, defnyddiad y bobl di, mwyn rhannu'r newyddion da yma am yr Arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n diolch i ti am ein eglwys bach ni. Diolch am y rhai ti wedi dod i'n plith ni. Ni'n diolch am y ffordd rwy ti yn siarad gyda ni. Wythnos i wythnos trwy'r Beibl, a ffordd i ti yn rhoi nerth i ni i wynebu sefyllfaoedd bywyd. Ond ni'n diolch i ti yn fwy na dim, bod ti wedi'n caru ni, a wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, a'n maddau ni, trwy yr Arglwydd Iesu Grist. O Dduw, wrth i ni droi at y Beibl mewn ychydig o funudau, a wneud i siarad gyda ni y bore yma, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Wel ie, cyn bod ni'n troi at air Duw, ni'n mynd i ganu eto 107 yn Rymal 2. Dim ond trwy ras cawn fynediad. Dim ond trwy ras down o fflaen. Nid am ein heiddi dy gariad, deiwn drwy waed pyr yr oen. Ti sy'n ein tywys ni atat cawn ddod ger dyfron. Ti sy'n ein galw i'th gwmni. A down trwy dy ras yn llon. Nawn ni sefyll i ganu. Nid am
mynd i ddarllen o air Duw, yn troi at lythyr gan yr apostol Paul at yr eglwys yn Ephesus. Yr ail benod, ac adnod 1 i 22, felly'r benod gyfan. Effesiaid penod 2. Dyma air Duw. Bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Roeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn. Mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith, yn y rhai sy'n anifydd i ddiw. Ymhlith y rai hynny roedd ddim ninnau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Yr oeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigolfaint Duw. Ond, gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigarydd, a chan fod ei gariad tuag atom mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydych wedi eich achub. Yng Nghrist Iesu fe'n cyfododd gyda gef, a'n gosod i eistedd gyda gef yn y nefolion leoedd. Mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod gyfoeth difesur ei ras trwy ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn. Rhodd Duw ydw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. Gan hynny, chwi oedd gynt yn genhedloedd o ran y cnawd, chwi sydd yn cael eich galw yn ddi-enweidedig, gan y rhai a elwyr yn enweidedig ar gyfrif gwaith dwylo dynol ar y cnawd. Chwi meddaf, cofiwch eich bod ar amser hwnnw heb Grist, yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniaid i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obaith a heb ddew yn y byd. Ond yn awr, yng Nghrist Iesu, yr ydych chwi a fi unwaith ymhell wedi eich dwyn yn agos trwy waed Crist. Oherwydd ef yw ein heddwch ni. Gwnaeth y ddau yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un. Wedi chwalu trwy ei gnawd ei hun y canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Dirymodd y gyfraith a'i gorchmynion a'i hordeiniadau, ac felly i wneud heddwch, creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd ynddo ef ei hun. Mwyn cymodi'r ddau a Duw mewn un corff trwy'r groes. Trwyddi hi fe laddodd yr elyniaeth. Fe ddaeth a phregethu heddwch i chwi y rai pell a heddwch hefyd i'r rhai agos, oherwydd trwyddo ef y mae gennym ni ein dau ffordd i ddod mewn un ysbryd at y tad. Felly, nid estroniaid a dieithriaid ydych mwyach, ond cyd ddinasyddion ar saint ac aelodau o deulu Duw. Yr ydych wedi eich adeiladu ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi, a'r congolfaen yw Crist Iesu ei hun.
Ynddo ef mae pob rhan a adeiledur yn cyd-gloi yn ei gilydd ac yn codi yn deml sanctaidd yn yr arglwydd. Ynddo ef rydych chwythau hefyd yn cael eich cyd-adeiladu i fod yn breswylfod i Dduw yn yr ysbryd. Amen. Amen. Nawr ni di siarad bore yma am nifer o gymunedau gwahanol. Ond be mae'r benod yma'n siarad amdano yw y gymuned mwyaf pwysig. Yn sicr i lawer ohono ni bore yma'r gymuned mwyaf pwysig ni'n perthyn iddi yw yr eglwys. A falle i rai pobl fod hynny'n swnio'n od. Mae'r eglwys yn fwy pwysig na phob cymuned arall? Wel ydy. Beth yw eglwys? Nid adeilad. Nid adeilad, ond pobl. Cymuned. Pobl Dduw. Cristnogion, rai sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A felly, be fi eisiau ni feddwl am, just yn fyr bore yma yw, pa fath o gymuned yw hon? Pa fath o gymuned yw eglwys Iesu Grist? Mae lot o bethau gallwn ni ddweud, hyd yn oed dyma un o'r penodau mwyaf cyfoethog yn yr ysgrythyr, ond be fi eisiau gwneud just yn fyr yw canolbwyntio ar beth sy'n cael ei ddweud yn adnod 19. Rydyn ni nawr yn aelodau o deulu Duw. Aelodau o deulu Duw. Peth cyntaf eisiau ni weld y bore yma yw hyn. Mae hwn yn gymuned sydd rhaid dod yn rhan ohoni. Okay? Cyn bod ni'n meddwl fwy am y gymuned, ni'n gorfod sylweddoli, mae'n gymuned ni'n gorfod dod yn rhan ohoni. Mae'n rai cymunedau, ni'n perthyn iddyn nhw yn naturiol. Okay? Pethau sydd yn gyffredin yn naturiol rhwng o ni a phobl eraill. Felly enghraifft, na siarad amdano fi fy hun, rwy'n Gymro. A nid achos bod fi wedi dewis hynny, ond dyna lle ges i fy ngeni. Ac fi'n rhan o deulu penodol, teulu'r Jameses eto, ges i ddim dewis yn hynny. Dyna just beth ddigwyddodd i fi, a mae gen i lyged o liw penodol. Sdim gen i lot o wallt ar ymhen. Fi'n aelod o'r clwb yna, clwb y dim gwallt. Ond dy'r pethau yma ddim yn ddewis, maen nhw'n bethau sydd just yn naturiol yn wir amdano ni. A felly, mae yna rai cymunedau yn does lle chi ddim yn perthyn iddyn nhw yn naturiol. A gweud y gwir, yn naturiol chi ddim yn gallu bod yn perthyn iddyn nhw. Felly enghraifft, dydw i ddim yn aelod o Merched y Wawr. Dydw i ddim chwaith yn aelod o dîm pêl-droed Cymru. Pam? Wel, am resymau amlwg, naturiol. Mae Paul yn dweud fod yr un peth yn wir gyda'r eglwys. Mae'n gwneud yn hollol glir bod ni yn naturiol ddim yn perthyn i deulu Duw. Dydy pawb ddim yn blant i Dduw, fel mae'r gan enwog yn dweud. Y ffordd mae'n disgrifio'n sefyllfa ni yn naturiol yw hyn yn adnod 3. Ymhlith y rai hynny roedd emnynau i gyd unwaith yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roedd em wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Mae Paul fan hyn, mae'n siarad a phob math o bobl. Mae'n siarad am yr Iddewon, mae'n siarad am yr cenhedloedd eraill, a mae'n dweud bod gennym ni i gyd, pob un ohono ni, yr un broblem. Yn problem ni yw ein bod ni yn naturiol ddim yn rhan o eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Na, yn naturiol ni'n perthyn i'r byd hwn, a ni'n byw yn ôl ffordd y byd hwn. A mae'n dweud mae'r ffordd yma ni wedi bod yn byw yn ein gwahanu ni oddi wrth Dduw. Y gymuned ni'n perthyn iddi naturiol yw ein bod ni yn elynion i Dduw ac mewn gwrthryfel yn erbyn Duw. A mae hynny wir yn broblem.
Chwa, mae yna rai cymunedau, dwi ddim yn ei gwahaniaeth mawr os ych fi'n perthyn iddyn nhw a'i beidio. Right? Sa'n aelod o gymuned cerddor faol Cymru. Wel, falle byddwn ni wedi hoffi bod, ond dydw i ddim, ond na fe. A fi ddim yn aelod o glwb criced. Ac na fe, falle byddwn ni wedi hoffi gallu chwarae criced bach yn well, ond sa'n colli cwsg dros y peth, dwi ddim yn broblem. Mae hwnna'n broblem. Mae'r gymuned yma, cymuned eglwys Iesu Grist, yn rhywbeth ni angen dod yn rhan ohono fe. It's a matter of life and death. Achos be mae Paul yn dweud yw bod ni ar hyn o bryd dan ddigofaint Duw. Ni'n gwynebu barn Duw. Os allai ddefnyddio darlun, mae fel bod mewn llongddrylliad, right? Mae'ch cwch chi yn suddo, chi yn y môr, a mae yna fad achub. Mae yna gymuned sydd yn y cwch, mae yna gymuned sydd yn y dŵr. Pa gymuned chi? Mae yna broblem yna. Mae'n greu gwahaniaeth pa gymuned chi yn y fe. Ydych chi yn y bad achub, neu ydych chi dal yn y dŵr yn boddi? Mae Paul yn dweud bod yna ffordd i newid a dod yn rhan o gymuned arall. Felly, beth yw'r gymuned newydd yma? Wel, mae'n ddynoliaeth newydd. Ac yr ail bwynt felly yw hyn, cymuned sydd yn deulu Duw. Mae'r geiriau yn adnod 19. Maen nhw'n eiriau mor fawr yn dyn nhw. Nid estroniad a dieithriad ydych mwyach, ond cyd ddinasyddion ar saint ac aelodau o deulu Duw. Chi wir yn deall beth sy'n cael ei ddweud fan hyn? Mae Paul yn dweud i'r Cristion, mae'r newid rhyfeddol yma wedi digwydd. Wrth i chi ddod yn Gristion, dwi ddim just, chymod, rai cymunedau, chi'n cael tystysgrif. O, dyma, ti'n aelod nawr. Neu chi'n cael rhyw t-shirt, neu bathodyn, neu het, Na, mae Paul yn dweud, nid jyst rhywbeth arwynebol a llanol bach, rhyw trinket bach yw'r newid yma. Chi'n newid o fod yn elynion, o fod yn ddieithriad, yn strangers, o fod yn bell, i fod yn aelodau o deulu Duw. Mae'r Beibl yn dweud fod na Dduw, ni wedi canu amdano fe, drindod fendigaid yma'r tad y mab a'r ysbryd glân, fe yr un sydd wedi creu y nefoedd a'r ddeiar a phopeth sydd ynddyn nhw, a mae wedi'n creu ni, ac bod ni wedi gwrthryfela ni erbyn, mae wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, fel bod ni unwaith eto'n gallu ei alw fe yn dad. Ein tad. Mae wedi trefnu ffordd fel bod ni y bore mae'n gallu cael yr arglwydd Iesu Grist, brenin, brenhinoedd ac arglwyddi, cael fe fel ein brawd. Mae wedi trefnu ffordd fel bod ni sydd wedi gwneud gymaint o mes o'n bywydau ni mewn gymaint o ffyrdd, a weithiau falle yn teimlo rhyw unigedd, a teimlo bod ni ar goll, a bod ni ddim yn perthyn. Mae wedi trefnu ffordd i ni gael teulu. Teulu Duw. Cristnogion eraill fel brodyr a chwiorydd i ni. Rai blynyddoedd yn ôl, oedd yna raglen teledu, ond ni yn hoff ohono ar y pryd, Are You Dave Gorman? Rai yna chi weld enw oed am raglen teledu. Comedi o'r yw Dave Gorman, ac oedd ei ffrind yn siarad rhyw ddydd, a dyma nhw'n cael rhyw ddadl ac yn cael bet yn y diwedd bod Dave Gorman yn gallu ffeindio 54 person arall gyda'r un enw. Okay? Ac yn ddoniol gweld y ffordd mae'n neud. Ac oedd e'n chwilio, be oedd e'n chwilio am? Oedd e'n chwilio am pobl fel fe. Ond fe? Os na Dave Gorman arall, os na rhywun arall fel fi. Ond dyna yw'r eglwys. Dyna yw'r gymuned yma, teulu Duw, pobl fel chi. Ond ni'n wahanol i'n gilydd, mae dyn ni pob math o ddiddordebau a chefndiroedd a pob math o gymeriadau a doniau gwahanol yma, a mae hynny'n gred, mae hynny'n wych, ond mae gennym ni gyd yr un broblem sylfaenol yma,
Ac i ni gyd yn yr eglwys, beth i ni? Wel, pobl sydd wedi gweld ein problem, gweld ein hangen, gweld ein methiant, gweld bod na fwy i fywyd na'r pethau ni wedi bod yn byw ar eu cyfer nhw, gweld bod ni methu achub ein hun a bod ni angen rhywun i'n helpu ni. Ydych chi bore yma'n chwilio am gymuned? O, mae yna un ar gael, yr un gorau i gyd. Dyma'r gymuned sydd yn mynd i bara am beth. Os ni'n ei lodau o deulu Duw, yna mae gennym ni hawl ar yr etifeddiaeth, yr inheritance. Mae yna nefoedd a deiar newydd yn disgwyl amdano ni, lle cawn ni fod gyda Duw a gyda'n gilydd am beth. Mae hynny'n gadael cwestiwn y dydy felly, sut mae dod yn rhan o'r gymuned hon? Felly'r pwynt ola y bore yma yw hyn, mae'n gymuned ffydd. Cymuned ffydd. Yn yr ateb, yn dyfa, siwr mae dod yn rhan o'r eglwys. Sut mae symud yr hen farwolaeth i fywyd, o'r tywyllwch i'r goleuni? Ffydd. Drychwch eto. Adnodau 4 a 5 i ddechrau, gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drygaredd, a chan fod ei gariad tuag ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras, rydych wedi'ch achub, ac yn adnod 8, trwy ras, rydych wedi eich achub trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw y Duw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb yn ffrostio. Ffydd, credu, ymddiried, trystio. Ffydd yn be? Wel, mae Paul yn dweud wrthyn ni yn dydy, y ffydd yn Iesu. Ffydd yn ei groes a'i atgyfodiadau. Ffydd fod wedi byw bywyd perffaith ac yna wedi roi'r bywyd perffaith yna'n aberth ar groes. Ffydd fod wedi marw ac wrth iddo fe farw fod ei hun, bod ddim yn heiddi hyn, wedi dod o dan ddigofaint Duw yn ein lle ni. Fod wedi cymryd y felltith yna'r gosb yna yn ein lle ni, a fod wedi cael ei gladdu, ond yna ar y trydydd dydd wedi atgyfodi. Ffydd ein bod ni nawr wrth gredu ynddo fe, fel petai wedi marw gyda fe, a wedi codi gyda fe, a nawr yn barod yn y nefoedd gyda fe. Mae'n dweud hynny yn dydy, mor glir wrthon ni. Dyna'r ffordd. Os chi eisiau bod yn rhan o'r eglwys, yn rhan o deulu Duw, os chi eisiau maddeuant pachodau a bywyd tragwyddol, yr unig ffordd yw trwy ffydd. Chi'n gwybod, mae cymuned eraill yn aml iawn yn gofyn rhywbeth gennym ni, yndyn nhw. Os chi eisiau bod yn rhan o'r gymuned yma, chi angen talu aelodaeth. Neu, os chi eisiau bod yn rhan o'r gymuned yma, chi angen bod yn dda yn gwneud rhywbeth. Sdim angen unrhyw beth arno ni. Sdim angen i chi dalu. Sdim angen i chi gyfrannu trwy eich gweithredoedd. Na, trwy ffydd. I ni'n cael ein uno gyda'r arglwydd Iesu Grist ac yn dod yn rhan o deulu Duw. Os allai roi darlun i chi, mae'n darlun gwan, mae'n anigonol, newch chi weld pam mewn moment. Dros y dyddiau diwethaf, mae Oasis di bod yn chwarae, ynddo? Ag tybed os ath rhywun, siwr o fod ddim, achos oedd tycynnau i fynd i weld Oasis yn hynod o bryn, ond nhw wedi mynd yn hynod o ddrud. Pe bawn ni di troi lan wrth y gatiau a gofyn gai ddod mewn. No way. Dim siawns. Dim gobeith yn y byd. Dim tocyn dy fi. Dim ffordd y fi i ddod i fewn. Ond oedd ambell un di gweld Liam Gallagher draw ar Hel y Croes, fi'n meddwl, oedd e. Tasa ni di bympo mewn iddo fe diwrnod na. A bod e'n gweud, wel, ti eisiau dod heno, dere dy fi. Na i gael ti fewn.
Wel, bydde hwnna'n fater gwahanol, bydde fe? Hynny yw, taswn ni'n troi lan i'r gyngerdd gyda Liam Gallagher a fe'n dweud, he's with me. Wel, of gwrs bydde fe'n... Nawr, chi'n gweld y gwendir yn ddych chi yn y darlun, achos pwy yw Liam Gallagher, really? Ond mae Iesu yn dweud, mae e di dod i'n ceisio ni. Mae Iesu'n dweud, os ych chi'n barod i droi o'ch hen ffordd o fyw, os chi'n barod i fy nilyn ni, os ych chi'n barod i gredu yn fy aberth i a dechrau ar y bywyd newydd yma o weithredoedd da, bywyd mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau, mae Iesu'n barod i ddweud, he's with me, mae hi gyda fi. Gai ofyn, ydych chi wedi derbyn y gwahoddiad na bore yma? Gwahoddiad i fod yn aelodau o deulu Duw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Gwahoddiad i gymryd eich lle fel petai yn y cwilt yna a dod yn rhan o deulu yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n canu yn ein ola ni, gai eich atgoffa chi, mae'n y baned ar y diwedd, please aroswch ac mae yna gyfle i wneud chydig o gelf hefyd os ych chi eisiau. Ond ni'n mynd i ganu rhif 331. Braint. Braint yw cael cymdeithas gyda'r saint. Yr saint fyna yw Cristnogion, rai sydd wedi cael ei gosod ar wahân trwy gariad Crist. Na welodd neb erioed ei maint. Ni ddaw i'n haint beth iddynt hwy, mae'r gymdeithas yma yn gref, ond yn y nef hi fydd yn fwy. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon, ac hyd byth. Amen.